Naimbaga bigat, isaganam ti lapis, papel ken modulmon, tamang rugi tayo'y ti baro aleksyon ti MTB. Anya dagiti obraem tapno maliklikam ti sakit a COVID-19. Husto, agisuot ti face mask. Anya pay? Wen, agiin na dayo. Wenno surutan ti social distancing. Ken, agbuggo ti ima. Amom kaditi agbuggo ti ima? Okay, itatta, basahin tayo iti husto a panagbugo ti ima. Wagas ti panagbugo ti ima. Umuna, basaen ti ima ken ikan ti sabon. May kadwa, sabunan iti takulap ken likod ti ima. May katlo, kuskusin dagiti nagtitingaan ti ramay ken kuko. May kapat, kuskusen iti palikmot dagiti murdong ti ramramay iti agsisinumbangir a dakulap. May kalima, mugwan a nalaing iti nadalus a danum ken pamagaan babaen ti nadalus a pimpo. Nasurutam kadi? Okay. Anya dagiti naugidan a sarita? Okay, dagiti naugidan a sarita ket umuna, may kadua, may katlo, may kapat, ken may kalima. Nakatulong kadi dagitoy tapno masurutan a nalaing jay paganurutan? Wen, ket maipanggep dita ti adalen tayo itatta. Ti adalen tayo ket Module 3. Panagibagay ti simple a kapadasan ken panagited ti usaren a sarita a tignay. Ti paganurutan ket agbalin a tarabay iti panagaramid ti patang tapno maipakita ti husto a wagas iti panagaramid iti maysa a banag. Dagiti sarita nga umuna, may kadwa, may katlo, may kapat, ken may kalima, ket sarita a pangrugyanan. Mabalin nga usaren ti sumaruno ket kalpasan daytoy ti maudi agkas kasukat dagiti imuna a naibaga. Daytoy ti pagarigan tayo. Asayn tayo man? Ninanang ket naggapu iti trabaho. Anya dagiti aramidin ni nanang no agawid manipod trabaho. Usaren dagiti sarita nga umuna, may kadwa, may katlo, ken may kapat. Usaren wenno isurat met lang ti husto a tignay wenno garaw. Padasem man? Husto umuna ikkaten na iti sapatos ken ibati iti ruar ti ridaw. Okay, may kadwa, ikkaten na iti inusar a face mask ken badu. Husto, may katlo, agdigos nga agusar iti antibacterial soap. Nalaing, isungbat ket may kapat, agsukat iti nadalus a bado. Nasurutam kadi? Okay. Anya ti kasapulan tapno masurutan ti pagsasarano ti aramiden? Wen, paganurutan.
Anya dagiti mausar asarita para ditoy. Husto umuna, may kadua, may katlo, may kapat, etc. Datta padasa man nga rod daytoy asungbatan. Kitaen ken adalan dagiti ladawan iti addang iti panagserrek iti eskwelahan. Timbukilan dagiti maawawan nga addang asarita ken titignay a naaramiden. Umuna, Blanco ni Gino ket Blanco. May katlo nagsabon, umuna nagdigos, may kadwa nagsuyat, may kapat nagbalnaw. Husto. Umuna ni Gino ket nagdigos. May kadwa. Blanco ni Gino ket Blanco iti uniforme. Umuna nagsukat, may kadwa nagsukat, may katlo nagusog, may kapat nagisuot. Wen may kadwa nagsukat. May kadwa ni Gino ket nagsukat iti uniporme. May katlo. Blanco ni Gino ket Blanco iti pammigat. May kapat nagimuri, may katlo nangan umuna nagluto, may kadwa ingkabil na. Nalaing. May katlo ni Gino ket nangan iti pammigat. May kapat. Blanco ni Gino, Blanco tingipin. Husto, may kapat ni Gino ket nagisiges ti ngipin. May kalima. Blanco ni Gino ket Blanco kastanda ti panagraem ken panagpakada sakbay a mapan ijay eskwelaan. May katlo nagpakada, may kalima nagmano, may kadwa nagbiso, umuna immarakop. Husto ti sungbat ket may kalima nagmano. Husto kadi dagiti sungbat mo? Okay, daytoy ti gold star para kanyam. Thanks for watching. Please click subscribe, hit the notification bell, click like, leave a comment, and share this video.